ja sassi see kogub korralikus ja asjade ring, mis aastates kogunees. Aga nii ometi ei passi, et oled kui robot. Siis proovitaks veel lüüa! Pirnohvil! Ja nüüd tulebki ja nüüd on see pall sees! Pirnohv ja nüüd on võimalus tekkima! Ja tuleb! Ja tuleb! Ja peaks ta uuesti 2-2! Siit tuleb nüüd võimalus! Ta veri ja nii paneb! Ja paneb selle kolmanda palliga sisse! Nii et Laša! Laša Naveriani toob selle mängu praegusel hetkel Jõhvile ära! Liigub värava suunas ja nüüd on võimalik minna karistusalast ja vasakule! Sees! Ati lööb 1-0 Paide ette! Esimesel lisaminutil! Ja Kalju meeskond väga suurte jõududega tulnud kaitsesse praktiliselt kõik. Pall läheb karistusalasse, seal tuleb jätki ja tuleb! Ja tuleb ja tuleb ja tuleb! Lasi kohtunik sisuliselt 40 minutit, 40 sekundit üle ja siis Paide! Selline jalgpalli õhtu! Selline jalgpalli õhtu! Kui pigistavad seinad õlgu ja nagu enam püsti tõusta ei saa, sul aeg on närgata. On vahel ainult vaja veidike mõelda ja ongi siis lahendus käes, nii lihtsalt kui käiku see. Nüüd hästi saab Vakui, läheb löögile ja 1-0! Ide Toshi Vakui! Ja kuidas Kalju selle lahendab ja ette ja tuleb ja tuleb 1-0! Ja oiga ilus värav! Ja kes selle lõi? Rodriguez! Sööt läheb kohale, Loogule läheb veel kasti, sekundin on jäänud Loogu! Vooti, nüüd tuleb tuleb vastus, ja Igevaar! Tema teeravalt tuleb välja!